Ko e malanga fiefia ia ʻa e kau taliui moʻui mei he ʻapi ko Fakafeangai Māʻoniʻoni ʻo Lehua, he tāpuaki moʻui ʻo e taliui 2025. He ʻoku moʻoni ʻa e punake, ka ko hoʻo tauhi kia au, ko hai ʻe ala au? Hoku fale kuo maʻu, lelei pē ʻa e mākoloa. He ʻoku fāʻofua au ʻe hono nima māfimafi. Ka ʻoku mohe pē mo e hā ha meʻa ʻe lava. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hiki tohi ʻe Mātiu, 8 e vahe, veesi hono 8. Ka tali ʻe he senituliō, ʻo ne pehē, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke taau ke ke hū mai ki hoku fale. Ka ke fai pē ha foʻi folofola, ke moʻui ai ʻeku tamaioʻeiki. ʻĒmeni. Puke pē faingamālie ko eni ke sea ke fakataumuʻa siʻi lea. Kinautolu ʻoku ʻikai ke nau kau mai he ʻaho ni, ka nau kau fakataha mai pē he ʻaho. Kau mai kātoanga, Taliui Grace Faifio, ko e taʻu 2025. Tuku pē muʻa ke fakaʻilonga ki heʻenau ui Salome ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku nofo he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Sātai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga. Ko hoku ʻOtua falala. Mālō Sea, ko e kole pē ke u ui atu pē ʻa e ngaahi taʻu ko eni, ka taimi muʻa meʻa ki tolunga ke meʻa atu e Sea, ke mo faifekau, mo kimoutolu, mou lava mai ki Saione he ʻaho ni. Hangē ko ia ʻoku tali mai, ko e taʻu 85 ki he 89, ʻosi ia ke tai, ko e 80 ki he 84, taʻu 75 ki he 79. Taʻu 70 ki he 74. Mālō. Taʻu 60 ki he 69. Mālō. Taʻu 50 ki he 59. Taʻu 40 ki he 49. Taʻu 30 ki he 39. Taʻu 20 ki he 29. Taʻu 10 ki he 20. Kole pē ke fakahoko he houa ko eni, Sea, ʻa e fakamanatu ʻo e kau fefine kuo nau tōtau ʻi he vaka folau ʻo e kuata 2024, aʻu mai ki Sepitema 2025. Sea, ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ʻe 24, kuata ko ia, nau tōtau, aʻu mai ki he kuata ko eni. Ko e ngaahi hingoa eni ʻoku fokotuʻu atu ke toʻo honau ngaahi hingoa mei he ngaahi lēsisita ʻa e Vāhenga Ngāue ʻAokalani ʻo Manukau ʻi he kuata Sepitema 2025. ʻOku ou kole pē ke mou kātaki pē ʻo meʻa. Kae ui ʻa e ngaahi hingoa ko eni ʻi he ʻaho ni ke toʻo atu honau hingoa mei he ngaahi lēsisita ʻa e Vāhenga Ngāue ʻAokalani ʻo Manukau. Mālō. Ko e kuata Tīsema 2024, tōtau ai e kau akonaki ʻe toko nima, ʻuluaki ko Sēmisi Tuʻa mei Ponsonby, Vika Leaʻafai Manuleua, Melenaite Hehelepoto mei Henisesoni, Silipa Ika Mafua mei Pēliua, pea mo ʻEvaleni ʻAle mei ʻŌtāhuhu. ʻI he kuata Maʻasi 2025, tōtau ai e kau akonaki ʻe toko tolu, ʻElisepa Langi Fangupō, Ponsonby, Seini Lolohea Nikiniiki mei ʻEpisomu, ʻIlaisaane Tōkanga Hala mei Onehunga. ʻI he kuata Maʻasi 2025 naʻe tōtau ai e kau malanga hoko ʻe toko fā, Kalolaine Milika Kau mei ʻIsikamaki, Lepeka Fangki Iongi mei Flatbush, Liliu Laʻalini ʻOfanoa mei Onehunga, pea kia Teisa Maka mei Nīvili. ʻI he kuata Sune 2025, tōtau ai e akonaki ʻe toko taha, ko ʻElenoa Havea mei Lesitī. Malanga hoko, Losa Puaka mei ʻIsikamaki. Kuata Sepitema 2025, tōtau ai e lotu fehuʻi toko taha, ko Simaima Louhangale Hiko mei Lady Inesi. Akonaki, Fīnau Hinemoalua mei ʻIsikamaki, Fisitalia Tuʻituʻu mei Lady Inesi, Uinisei Lata Moalaʻiua Manuleua, Fatai Taufa mei Manuleua. Lomaile Natalia Kapetano Tupou mei Manuleua, Lataisele Mele Pateta Pani mei Hetasoni, pea kia Lose Kaloni Kakala Paea mei Ponsonby. ʻI he kuata tatau pē ʻo Sepitema 2025, tōtau ai e malanga hoko ʻe toko ua, ko Monika Faemani Mahu mei Tominioni, pea kia Silolo ʻOkeʻu Fisipala Siu Tuitavuki mei Manuleua. Haleluia. Haleluia. Sīsū, ko koe ʻa e holo mo e toetuʻuʻanga ʻo e ʻEiki. Fakamoʻoni ʻa e ʻaposetolo, ko kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu pē. Ko e fakamoʻoni ia, kuo nau tau e tau lelei. Kuo nau ikuna e fakapuepue. Fakafetaʻi. Naʻa nau tau ʻa e tui totonu. Ko e kau tama ʻa e kolosi ʻe toko 24. Mei he kuata Tīsema ʻo e 2024 ʻo aʻu mai ki he kuata Sēpitema ʻo e 2025. Ko e ʻaho ni, mau vakai ki he toʻomataʻu, ko e toʻohema. Kuo puli e fofo ʻo e ngaahi faʻē ko ē, ʻo e ngaahi tokoua, ʻo e fānau. Ko e kau mateaki ʻi hoʻo ngāue. Ka mau fakafetaʻi pē kiate koe, he ko e palōmesi ē, naʻa ke ʻalu Sīsū ʻo teu ʻa e ʻapi ʻo kinautolu. Ka ko ʻemau tui ia, ko ʻene maau ē naʻa ke ui mai. Naʻa ke tuʻu pē Sīsū ʻo taʻalo mai, ka ko ʻenau tali atu, ʻoua te mou puke kimautolu. He ko Sīsū ē kuo taʻalo. Ko e kaungā toho palau, ko e kaungā muimui kiate koe, ko e kaungā ngāue ʻi ho siasi mamahi. ʻOtua, mau hapai atu siʻi ngaahi matakali fāmili kotoa ʻo kinautolu ni, kuo ke ui atu homau loto. Monūʻia kinautolu naʻa nau mamahi ʻia Sīsū, mamahi ʻe fai honau fakafiemālie. Ko ia ko ʻemau lotu ʻo kole ʻa e kelesi mo e fiemālie ʻoku mamaʻo atu he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē. Tuku muʻa ke fakanonga, tuku ke fakafiemālie ngaahi ʻofaʻanga, ngaahi loto fale siasi, ʻo e vāhenga ngāue ʻo ʻOkalani Manukae. Ko kimautolu eni ʻoku mau kei maʻu e moʻui, mau kei tali koaua. Tofa mai pē ʻa e hala mau fou atu ai kae ʻoua pē kuo mau maʻu ʻa e pale ʻamanaki ʻo e ikuna. Ka ko e aʻusia ho puleʻanga mo e moʻui ʻo taʻengata. Mau kole ʻi ho huafa Sīsū. Ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻa e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Siʻi kau tama ʻa e kolosi, tali ʻo e ui ʻo e 2025. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e kau ikuna ʻa e kātoanga. Fakamolemole pē, ka mou meʻa hake ke fakafoʻou ʻetau kovinānite. Siʻi kau malanga, kau akonaki, kau lotu fehuʻi fefine, Kelesi Faifio. Siʻi kau Kelesi Faifio, fakafetaʻi ʻoku mou kau he taliui moʻui ʻo e 2025. Mou fakafetaʻi mo meʻa hake, hangē ko ʻene hā he polokalama, ke fakafoʻou ʻetau kovinānite, ʻo tau lau fakataha ʻa e kovinānite. ʻOku ou tali ʻa e ui ke u hoko ko e fefine Kalisitiane, pea u fakapapau ʻe tokoni mai ʻa e ʻOtua ke u ngāue maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke ngāue hoku ʻapi ko e ʻofaʻanga ʻo Sīsū, pea mo hoku siasi ko e puʻaki ʻo Sīsū, mo hoku fonua ko e konga ʻo e ʻEiki. Kātaki ʻo meʻa hifo. ʻOku hā ʻi he polokalama ko e fakamāʻopoʻopo mo e fakamālō. Pea ʻoku ʻikai haʻaku ia toe lea ke fai. Ka ko e hosana mo e kau ʻāngelo ena, he ikuna kāfakafa kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he taliui moʻui fakalaumālie, taliui fakaʻofoʻofa. ʻOku ou fakamālō atu. ʻOku ou tui kapau ʻoku ou fiefia au ʻa e ʻEiki Palesiteni, ka ko e ʻafio mai ʻa langi. Naʻe ʻikai ke fai fakamuʻomuʻa nima pē, ka naʻe mateaki ʻa e taliui ʻo e taʻu ko eni maʻa e ʻEiki ʻi laumālie pea ʻoku ongona pē ʻi laumālie. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau pule kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki faifekau hono kotoa. ʻOku mau māfana, ʻoku mau ongoʻi malu, koeʻuhi kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kimoutolu ko homau pāletuʻa. Mau fakamālō atu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEiki Palesiteni, kuo lava e taliui ʻo e 2025, mo ʻemau koloaʻia ʻi hoʻo kei lava pē ʻo meʻa ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Pea mau lotu ki he ʻOtua ke fakamoʻui koe, ke kei hokohoko atu e toʻukupu ʻaki koe, ke ke faʻē ki hono kakai. Pea mau ʻofa atu mo e talamonū ʻi he toenga ʻo e ngaahi māhina ʻo e fai ʻo e fatongia kuo ui kimoua ki ai. Tauange pē ke moʻoni moʻoni tonu ʻa e muiaki ʻo e toʻukupu ʻo e ʻEiki ʻi he talangalanga. Fakamālō atu ki he Palesiteni ʻo e Potungāue ʻa Fafine ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. ʻOi, ʻa e langilangi mo e koloa ʻa Silila mo e kau tau maʻa e kolosi ʻo e vāhenga ngāue, koeʻuhi ko e maʻu koe. Neongo ko e fānautama koe ʻa e vāhenga ngāue ni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e koloaʻia mo e houngaʻia, Tiulipe, ʻi hoʻo kei ʻofeina ʻa e Potungāue ʻa Fafine ni, ʻo ke kau pē mo hoʻo kōmiti. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia foki koeʻuhi ko e sekelitali ʻo e Pasifiki, pea mo e ngaahi lakanga ʻa fafine Tonga ʻoku ʻave ʻe he ʻOtua kitautolu ki he tauhi ʻo haʻa fafine he Metotisi. Fakamālō atu. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te u fakamāʻopoʻopo ʻaki. Ka ko e pehē pē ke langilangi ʻa e ʻOtua ʻi he ikuna ʻoku tau fai. Tuʻa ʻofa atu. Folofola eni ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻi he fale ako ni. Ko hono 504 ʻo e 504 ke ne meʻa ke tau piko. ʻOku ou ʻilo ʻa hoku Huhuʻi, ne fua ʻeku hia ʻi he funga ʻakau. ʻO ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui, pea fakafetaʻi naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAla? Veesi fakaʻosi, Seukeaneka ʻa siʻoku loto, ʻe hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na. Kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai ke ʻoku, kae hā mai ʻa e langi ki hoku tofiʻa, kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAla? ʻOtua Māfimafi, mau hiki atu ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi ke silaʻi ʻaki ʻa e kātoanga kuo mau ikuna ʻi ho ʻofa. ʻEmau hula pē mo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu he tāpuaki fungani ʻo haʻa fafine. Pea mau kau he lau he taʻu ʻoku mau. Mau kole atu, ʻave hao kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga. Pea tuku muʻa ke mau kei hoko ko e kakai tali ui moʻui kuo Kuo aʻu ke ʻofa, hangē ko e ʻofa mai ʻa e ʻEiki. Pea tau ʻeva ʻAfio he toenga ʻo e moʻui ke kei tala pē ho lāngilangi. Mautolu ē ʻoku foaki atu ʻemau moʻui ke ke kei toʻukupu ʻaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ʻi he koloa kuo fakakoloa ʻaki ʻa e Sepitema 2022. Pea ʻoku ou ongoʻi ko e koloa pē ʻeni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke fakakakato ʻa e fekau mahuʻinga ko ʻeni ke mau ʻofa ki heʻemau kaungāʻapi, ʻo tonga ke mau fai ʻo. Fakamālō lahi atu kiate koe Sakaita, mālō ʻaupito e lelei, tali e fakaafe ʻoku fai ʻe he Palesiteni ʻo e Tufunga Fafine Vāhenga mo e Ngaahi Fonua, ke meʻa mai ʻo fakakoloa. Kāinga ʻoku ou tokanga, ʻoku ou lave pē ki he tokanga ʻo e kiʻi anga kai ʻo e fonua. ʻOku mau fiefia he faingamālie ko eni ke meʻa mai ʻo fai ʻemau fakakoloa. Pea fakafofonga atu e fakamālō mo e talamonū atu, koeʻuhi ko e hokohoko atu ʻetau ngāue, kau ki he ʻOtua ke fai ia ko e fakakakato e fatongia. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou loto ke ʻokalinga, ke ʻofa ki he kaungāʻapi, ʻo tonga ke maʻu moʻui. Koeʻuhi ko e malanga mai mei he kakai fefine, ko e ngaahi uaifi, ke nau ʻuluaki ʻofa ʻia mautolu ko e husepāniti. ʻO fai ʻaki honau loto, honau ʻatamai, mo honau laumālie. Fakasiʻisiʻi ʻenau faʻa tafuni, mo ʻenau ʻita honau uaifi. Kae tuku ke hoko e ngaahi husepāniti ko e matanikoloa. ʻOfa lahi atu Sakaita, fakafofonga atu ʻa e kau pule, kau Palesiteni ʻo e Tufunga Fafine, mālō ʻaupito e hala kuo fakahoko mai. Mālō ʻaupito. ʻIkai ke toe fakamālō, ko e fakamālō atu pē ko e tau lava ʻo fatongia, tau ʻave muʻa ha pasipasi makehe maʻa Sakaita. ʻAve ke lava ke pasipasi. Tau Palesiteni ko eni e kakai fefine Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Ke faifekau pule, kau mai kau faifekau, ʻave hanau pasipasi kia nautolu. Mālie ʻaupito ʻetau ngaahi hiva he ʻaho ni, ʻikai toe ha hiva ʻe kehe mei he kau hiva ko eni naʻa nau hiva toko tolu, ʻo aʻu mai ki he kau hiva tokolahi taha. ʻIkai ke ʻi ai hano kehekehe ʻo tatau kotoa pē ngaahi hiva. Naʻa mou mātuku atu pea mou takitaha polepole pē he kau hiva, ʻo mou talanoa, siʻi, ko e hā ʻetau hiva? Tau atu ʻetau hiva. ʻIkai, naʻa tau tatau kotoa pē. Naʻa tau tō atu kotoa pē. ʻAi ʻetau pasipasi fakaʻosi maʻatautolu. Mālō ʻaupito ʻetau ngāue. ʻAi ʻetau tutuku. Tau hoko mai, takitaha ʻo tauhi hono faiʻanga lotu. Fakaongo ki hono faifekau, pea mo hoʻo setuata. Ko e kau fefine, tuku hoʻomou faʻa angatuʻu ki he kau faifekau mo e kau setuata. Mou mātuku ko eni ko ʻetau folofola ē, mou fakaongoongo ko e taki kinautolu ʻe he ʻOtua ʻo tau ngaahi falelotu. ʻOku feilaulau e ngaahi siasi ko moutolu finemātuʻa, ko moutolu feinga ke taki ʻetau mālō. ʻIa ko e ngaahi malanga tatau, mou mātuku mo e ʻEiki, ʻofa atu moutolu kotoa pē. Faingamālie ʻo mou fiefia.